Ninakusalimu tena mfuataji wa Kwiga Indimi TV Rwanda. Ndagusuje nanone wowe ukurikira Kwiga Indimi TV Rwanda. Tugeze kukiga kuvuga igiswahili isomo rya 16. Niba udukurikiye ukaba utarakanda subscribe, yikande, ukande like ndetse unasharinge ku nshuti n'abavandimwe amasomo yacu. Gusharinga no gusangiza abandi muri WhatsApp cyangwa se n'ahandi hatandukanye. Reka dutangire. Aha tugiye kwiga amazina. Amazina mu giswahili ari mu byiciro bitandukanye. Ibyo byiciro nibyo bidufasha kugira ngo tubashe no kumenya uko dushyira izina mu bwinshi cyangwa se mu bumwe cyangwa ubuki. Ubu rero tugiye kureba icyiciro cya mbere cy'amazina y'igiswahili, aho aba ari amazina cyangwa se amagambo yerekeye abantu. Turebe uko tuyashyira mu bwinshi. Reka duhere ku mazina aba atangijwe na mu, washyira mu bwinshi ikaba wa. Aha dufite izina mutu. Mutu bivuga umuntu. Mutu bivuga umuntu. Noneho twashyira mu bwinshi bakaba watu. Murabona ko ya mu yahisinduka wa. Mutu, watu. Umuntu, abantu. Hapa tuna neno, aha dufite ijambo muganga. Muganga, umuganga cyangwa se umuvuzi. Na bamwe wa gakondo n'iki bose tubita waganga. Muganga ni umuganga cyangwa umuvuzi, na doctor tumwita muganga. Noneho twashyira mu bwinshi amu irahinduka wa, tuvuge waganga, abaganga, waganga. Noneho hano dufite mugeni. Mugeni, umushyitsi, ndiyo mugeni. Noneho mu bwinshi tukavuga wageni, abashyitsi, wageni. Hapa tuna mugonjwa. Mugonjwa, umurwayi. Mu bwinshi tukavuga wagonjwa, abarwayi, wagonjwa. Hano tukagira mupishi. Mupishi ni umutetsi. Noneho mu bwinshi tukavuga wapishi. Wapishi bivuga abatetsi. Tuendelee, tukomeze. Hapa tuna neno mutoto. Mutoto, umwana. Mu bwinshi tukavuga watoto. Watoto, abana. Hapa tuna mutumishi. Iyo mvuze ngo hapa tuna mba mvuze ngo aha dufite. Mutumishi, umukozi. Noneho abakozi tuzavuga watumishi. Abakozi, watumishi. Hapa tuna neno muzee. Neno ni ijambo. Muzee, umusaza. Mu bwinshi tukavuga wazee. Wazee, abasaza. Hapa tuna neno muzungu. Muzungu, umuzungu. Mu bwinshi tukavuga abazungu. Hapa tuna neno mududu. Mududu, agakoko. Agakoko nkakakanika kujya mu maso akanyarira jisho, udusazi, uduki, utwo twose ni udukoko. Mududu. Aha mu bwinshi tukagira wadudu. Wadudu ni udukoko. Wadudu. Hapa tuna neno munyama. Munyama, inyamaswa. Niyo twita munyama, inyamaswa. Mu bwinshi tukavuga wanyama. Wanyama, inyamaswa. Mu bwinshi. Urumva mu Kinyarwanda inyamaswa mu buke cyangwa mu bumwe no mu bwinshi naho biba ari inyamaswa nagihinduka. Ariko mu Giswahili munyama bikaba wanyama. Tuendelee. Aha.
sasa tugeze ku magambo aba ariho mu, twajya gushyira mu bwinshi tugakuraho ya mu, ariko ntitugire ikintu twongeraho, tugakomeza n'ibisigaye. Nicyo aka kantu kavuga. Aka kavuga tupu cyangwa se empty, ubusa. Turakuraho mu, ntitugire ikintu twongeraho, tubyandike uko biri. Aha, acha tuone maneno hayo. Dufite hano mwana. Mwana murabona ko harabanza iyi mu, ariko nitujya gushyira mu bwinshi tuzavuga wana. Mwana bivuga umwana. Noneho mu bwinshi wana bikavuga abana. Noneho hano tuvuge mwanafunzi. Mwanafunzi bivuga umunyeshuri. Mu bwinshi tukavuga wanafunzi. Murabona twakuyeho mu, nitwagira ikintu twongeraho, duhita twandikura ibisigaye. Hari hasigaye wanafunzi, abanyeshuri. Hapa tuna mwalimu, umwarimu. Turakuraho mu, twandike ibisigaye, duhita tuvuga ngo walimu, abarimu. Hapa tuna mwenyeji. Mwenyeji ni nyirinzu, umuturage utuye ahantu ufite inzu ye, nyirinzu. Niwe twita mwenyeji. Mu bwinshi tugakuraho imu, tukandikura ibisigaye, tukabona wenyeji, ba nyiramazu cyangwa se ba nyirinzu. Hapa tuna mwizi. Mwizi umujura. Aha ntabwo turavuga wizi, ahubwo duhita tuvuga wezi, abajura. Mwizi mu bwinshi, abajura biba wezi. Tuendelee. Reka noneho dukomeze tureba n'andi magambo atandukanye ariko afite umwihariko mu kuyashyira mu bwinshi. Aya tuyafata uku ameze. Bavuga umugore ukamenya mu bwinshi abagore babavuga gute, bavuga umugabo ukamenya mu bwinshi abagabo bavuga gute. Ayo magambo nayo ngaya turayafite. Reka turebe. Hapa tuna mwanamuke. Mwanamuke bivuga umugore. Noneho nidushyira mu bwinshi bazaba wanawake, abagore, wanawake. Hapa tuna mwanamume. Mwanamume umugabo, mwanamume. Noneho twashyira mu bwinshi tukabona wanaume, wanaume, abagabo. Hapa tuna mwindaji. Mwindaji ni umuhigi, mwindaji. Abahigi tuzabita wawindaji, abahigi, wawindaji. Hapa tuna muislamu. Muislamu umusilamu. Mu bwinshi bakaba waislamu, abasilamu, waislamu. Hapa tuna mwafrika. Mwafrika umunyafrika. Mu bwinshi bakaba waafrika, abanyafrika, waafrika, abanyafrika. Hapa tuna neno mwamerika. Mwamerika umunyamerika. Noneho mu bwinshi bakaba wa Amerika, abanyamerika, wa Amerika. Tuendelee. Hapa tuna neno mwarabu. Mwarabu ni umwarabu. Noneho mu bwinshi bakaba warabu, abarabu, warabu. Hapa tuna mwingereza. Mwingereza ni umwongereza. Mwingereza mu bwinshi bakaba waingereza, waingereza, abongereza. Hapa tuna mwitalia. Mwitalia umutaliyani, mwitalia. Mu bwinshi bakaba waitalia, abataliyani, waitalia. Hapa tuna neno mufaransa. Mufaransa umufaransa. Mu bwinshi bakaba wafaransa, abafaransa. Hapa tuna mudachi. Mudachi ni umudage, mudachi, umudage. Mu bwinshi bakaba wadachi, abadage. Hapa tuna muhoranzi. Muhoranzi ni umuholandi, muholanzi. Mu bwinshi bakaba waholanzi, abaholandi. Hapa tuna mugiriki. Mugiriki ni umugereki. Mu bwinshi bakaba wagiriki. Wagiriki bikaba abagereki.
Tuendelee. Aha dufite amagambo ugiye guhindura mu Giswahili. Dufite ijambo abazungu, tukagira abanyeshuri, tukagira agakoko, tukagira abagore, tukagira umurwayi, tukagira abana, tukagira umugabo, abarimu, abajura, umuntu, inyamaswa, umwongereza ndetse n'ijambo abahigi. Aya magambo ugiye kuyahindura mu Giswahili. Iriri mu buke urarishyira mu buke, iriri mu bwinshi urishyire mu bwinshi. Asante sana wafuataji wangu, tubonane ubutaha mu isomo rikurikira. Kanda subscribe niba utarayikanda, ukore like ndetse unasharinge ku nshuti n'abavandimwe. Amasomo yacu uraba udufashije. Asante.